Pah, hari ini aku mau ngajak Putri ngopi cantik ya di Paris, terus nanti lanjut dinner di Jepang. Papa mau ikut? Enggak dulu ya mah. Papa mau ada main golf soalnya di Rusia. Nanti juga sekalian mau ke bengkel pesawat di Malaysia. Pesawatnya papa bannya kempes. Aduh Pa, mending beli pesawat baru aja nggak sih? Buang-buang waktu aja ke Malaysia buat ngisi angin doang. Iya juga ya. Ya udah deh, nanti papa beli pesawat baru di Rusia. Oh ya, duit kita di ATM sisa berapa? Lupa deh Mama, di BCI kalau nggak salah ada 500 ya. Terus kalau di Mandara